erlendir ferðamenn streyma til Íslands og nýjustu spár benda til þess að fjöldi þeirra verði alltaf 2,5 milljón í ár. Ferðaþjónustan núna stærsta sneiðin af útflutningstertu Íslands. Skaffar 43% af heildar útflutningi landsins. Og því veltur mikið á því að við höldum rétt á tertuspöðunum. Ekki síst gagnvart náttúru, samfélagi og efnahag. Og þar kemur fágætisferðamaðurinn inn í myndina. Fágætisferðamenn ekki eingöngu stórstjörnur, þó við vitum að Beyoncé og Bieber elski landið okkar. Heldur þetta aðalega einstaklingar, pör, fjölskyldur og vinir sem vilja einstaka upplifun og leiðsögn sem sniðin að þeirra þörfum og óskum. Markmið Iceland Luxury að auka hlutfall fágætisferðamanna í ferðaþjónustu á Íslandi og leið styrkja þróun hágæða innviða. Lofvörðið til gestanna rarity in a world of plenty sem undirstrikar tilfinningu landnemans. Kyrrð, innveru, víðáttu, frelsi og sterka nánd við íslenska náttúru sem okkar einstaka samkeppnisforskot á aðra áfangastæði. Ísland kynnt sem áfangastæður sem býður upp á upplifun sem umbreytir manni á þýðingamikinn máta. Samkvæmt innlendum rannsóknum þá tekjur af hverjum fágætisferðamanni að jafnaði sexfalt hærri á hverja gistinót borið saman við meðalferðamann. Sem dæmi, ef hlutfall fágætisferðamanna á Íslandi eykst 1% meðal við áætlaðan heildarfjölda ársins, færði það okkur 19 milljarða í auknar útflutningstekjur að öllu öðru óbreyttu. Allt í betra jafnvægi við áfangastæðin. Fágætisferðamaðurinn ferðast jafnt yfir allt árið og kemur í 50% tilfella til landsins utan skilgreinds háannatíma. Við eigum helling inni. Ef við einsetjum okkur að stýra straumnum til Íslands betur og þar með heildarblöndu allra gesta í átt að aukinni verðmætasköpun og jafnvægi fyrir heildina, samfélag, efnahag og náttúru landsins.